Kechengsi neli Panong Karbi Anglong Binson Ronghang pen ladak isi lam arjan masapso neli kaselamji neli ninghang North East along angbong pen dak Diphu akulat along kangthirnei pusi non mati dambomlang. Sitame neli kethekdamlong neli kachini ateng pulote non aphi ponbom ason athe kedamtang ingthir-o seta non ephrang ke pasa urnei adim si nangmandetji. Lang-ik tha jo headquarter Karbi Hempi kedo arat atum. Labangso alangroi Diphu akulat angbong si nangkrongpet. Bangso alangroi along si keter ke-er lapen hiji meme ason an varhet. Tangte hithi kulat along kenam keret, keduk keplang, hime jangre, arnivang ta ongdung, armo kachingrum adim jongsi bangso alangroi kasa-ur keter varhet pulote, labangso kethu ke-oi angkrin angnim angbong pen ongdung hithi kulat along kachingrum atum lapen iliso marmar atum adap arni kangsam hai-i longpak alangroi akung along kangni dam pen kamenthu kamen-ai angkrin angnim pen keso ason ason pen chenglok phere meme ang-ang kalima don atum. Jongsi labangso aphuthak sodak pen kekhamkhe ave pulote phere meme angthek binong, lasi kethe kiding do-an aphan munthi parsik rapet sinang pusi puthot Panong Karbi Anglong Binson Ronghang anatthu pen choningrilo. Nanglitum lang-ik tha, an kechui akasu. Ula yellow color hala ke-et ke an chodet pen akasu si dak nangchevarlo. Tangte ladak council pen government pen a-grant nangkipi an kecho akasu ban keter ke-er tangdet te kevarji athai wall kuri chenang putong kaselam ma. Ma tangte labangso alangroi pangthirjir nang. Hala pu lahin lahin ta lang pari nang putong kaselam ma, nanglitum lang-ik tha, pathai-ik tha. Hala hini itum kangni lang-ik tha. Non ason akangsam along ingni. Dak lama keme keme kachethan, tomon akangsam kachidu, thu kachipangsam, la-an kelangdun me. Seta jongsi lapuson keter ke-er jongsi nangvarbomlang, daksi kadokave la aketer kasa-ur kahiji meme ason anta nangvarthi pulote lapuson kangni kaledetsi North East along nombor isi along si kangthir anong-e along do seta ladak nombor 1 kaledetsi lason varbomlo pulotangte mo aphi ke aphisi anta kaledetsi dak bemar keso ason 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 lang athai avedetji, hiji memeji, lapen ilitum methang ajagat methang si pangthirthe pulote lahelo isi kachingthur kaledetsi itum aphisi chiroi rong. Government pen akoror akoror akuti kuti apoisa le var seta imena mena jongsi chepangthirthe pulotangte ladak amethang ke chepangthirthe. Hello. Lasi labangso alam arjan si nanglitum aphan masap-o neli nangpaklangji lapen neli Panong Karbi Anglong pen sitame Karbi kurpho arat aphan kardom si pidode ho, kardom. Labangso alangroi along komatsi la keter ke-er nangkevar titi ma, pini ke ton nangji, ton nang na. Nep cheksi ison bak amik pijin rat titi ke lake bok terai atum chethan chethan ton ke la phan lote. Pini ton lang ne pini ve de la komatsi nangkevar titi ma, ne dak thengpi abin along ton joi pini ke. Ero si ni tame ton re ji. Enemy spotted. Oh, lapusi nangklem klem le dak yo latum. Lahelo si kevar cho titi. Oi, halang. Sang, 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 sang. Oi. It was at this moment that he knew. He Oi, nang sang tha. Komat ahukum nang seta keter nangpavar toilo. Laso alangroi kapangthir, nang jongsi pangthirthe, ne jongsi pangthirthe, komat sang pangthir lang. Non amat chihum mo. Langroi suno da. Nangkevar nangkethek ke, chihum damnon. Kalite pangthir asong pen nangphan sodak nangbisarpo. Nang adai tu nangji da. Nangtum lasonsi keklem klem le di ladak. Lahelo si kethu kave noi non ingni manta un-e. Vanon, ladak kopisi keklem nangji ma, ne nangthanpo, nang non chihum. Chalo. Chalo le posar the. Nang ma bit getha. Lahai akreng ke pangrum chom senang, me si kai nangji mati. La chihum thera, hadak kevar athai do, hadak kevar athai var amon. Lapen nangtum chethan chethan, chethan chethan tu. Lapen dokter ahem atum an pini pen langroi along ason keter ke-er vari. Jongsi var pulote keton abang do. Sodak, aron sodak pen nang sai hui chethan chethan. Kena pen dak, jok ta vanoi. Dei, tama na. Pini pen ke laso chethan telo sir. Nang mabik detha la ipong, vet ke nang mabik detha. Lapen dokter ahem ta chethan chethan po. Nang ke jok ta dak keter ke-er vari po. Chethan chethan po sir. Nang mabik detha. Pini nangtum nangthan nangkroi po. Nangtum nangkroi nangvar velo. Dak, dokter ahem ta ne chethan thai po. Tha, don atum. Ili dak Karbi Anglong ke Karbi ahempi do. Jongsi ladak lam keter ke-er kevar. Lang abong lang lang thai velo. Asa oro kormu lang lang thai velo. Kahiji meme an ke das do-etlo. Asra tebok tirai atum aphan, itum koson abidi klem si ladak kevar velo ma lahai itum. Sang kenangsot. Nanglitum lahai tha, non kelong lo jo. Lahai cartoon aban, thermocol aban, lang abong aban. Chethan le dalo, dak keter ke-er boson ke do-etlo jo. Oh, lapu kan la, angton masi keter kevar thai lo. Ladak ke town committee pen dai jabor kevar thai lo, itu kali. Si itum ladak abang. Laso video cheshare cheshare aja itum labangso. Pangthir asai bangso dak le nai. Lapen kepangthir chok chok ke lapen hok terai itum aphan. Hang abidi abang sai. Itum lang. Hang kaji meme. Hang kaji terak meme. Itum Karbi Anglong ke nang Diphu headquarter lo, dak pen apar kangthir nangji kurasi dolang. Itum kethan nangji atum si. Kachipapang nangji atum si. Lapuson keter ke-er pulo tangte. Hindu alam, hal itum muchira mitha.